דן פה עשה קסמים שוב. אני שולח את הקישור. שלום לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו בשלב רבע הגמר, פותחים רשמית את רבע הגמר. ההתרגשות בשיא, בקרוב אנחנו נגיע לפיינל 4, עוד שבועיים, מסכמים את המשחקים, מתחילים לראות את הסוף, אבל בינתיים אנחנו ברבע הגמר. היום יש לנו שידור יוצא דופן, בהמשך הערב הולך להיות לנו אורח מיוחד, שכרגע זהותו תישאר חסויה, ובהמשך אתם תראו מי זה. נגיד שהוא באמת שכמו ומעלה, שווה להישאר. אנחנו נתחיל בדבר הראשון, שהוא כמובן השאלה השבועית שלנו. אז ככה, השאלה השבועית שלנו השבוע היא ככה. איזו תוצאה הביאה לפיליקס זמדגס שיא עולם בגמר תחרות, אבל הוא עדיין הפסיד בתחרות? אז השאלה היא כזו. ב3-3, כן, אנחנו מתחרים היום. רגע, בלבלו אותי. אוקיי, אז איזו תוצאה הביאה לפיליקס זמדגס שיא עולם בגמר תחרות, אבל הוא עדיין הפסיד בתחרות? אוקיי, אז זו השאלה. ובנוסף לזה, אני מזכיר, אנחנו ברבע הגמר, חלק א', זה אומר שהיום יהיו לנו שני דו-קרבים, יחסית קצר למה שהתרגלנו אליו עד עכשיו, ובכל זאת הולך להיות כיף מאוד, הולך להיות מותח, ושוב, שווה להישאר. אז אנחנו נתחיל ישר בדו-קרב הראשון. הדו-קרב הראשון הוא יואב וישנה נגד ענבר סגל. אנחנו מחכים ליואב ולענבר, עוד מעט הם יגיעו. יש לנו קצת תקלה, בינתיים הנה יואב, מסובב את הקובייה, לא כזה קל כמו שזה נראה. עוד מעט יהיה לנו גם את ענבר. אוקיי, יש לנו את ענבר, אפשר להתחיל בדו-קרב. אוקיי, אז אנחנו קצת מחכים. רק עכשיו שלחנו את הקישור ב-Cubers. כמובן שהקישור נשלח בערוץ הרשמי של הקהילה הישראלית. כולם להצטרף ברגע זה לערוץ הרשמי. אפשר לחפש אותו בוואטסאפ, קהילת הקיובינג בישראל, זה יהיה שם. אנחנו נתחיל ממש עוד מעט בדו-קרב הראשון מתוך 2 הערב. עוד מעט מתחילים.
אוקיי, אנחנו מתחילים רשמית ברבע הגמר של גביע און-ליין. לא עכשיו. אנחנו מתחילים את הפתירה הראשונה בעוד 3, 2, 1, יאללה. 8. יואב עם 9.66 וענבר עם 11.14. יחסית טוב. ואנחנו עוברים אל הפתירה השנייה. אומרים לי פה בצ'אט, יואב, ככה לא עושים ZBLL. האם יש אמת בדברים? אנחנו מוכנים להתחיל בפתירה השנייה, ואנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, קדימה. 8. יואב עושה ZBLL והוא עושה 6.00. שאלתי את זה ממש. שיא תחרות אבל. ופה 10.05 מענבר. אז יואב עושה 6.00. אולי מה שנעשה עכשיו זה נמשיך לפתירה הבאה ונסיים את הממוצע, ובסוף הממוצע יואב יראה לנו איך הוא פתר את הפתירה הזאת, יראה לנו ריקון של הפתירה של ה-6.00. אז אנחנו מתקדמים לפתירה השלישית בממוצע. שואלים בצ'אט, בחידה שבועית זה רק 3-3 או יכול להיות איבנטים אחרים? יכול להיות כל איבנט. לפיליקס היה שיא עולם, בכל איבנטים אני לא טועה, לפחות ברובם, אז הכל יכול להיות. טוב, אנחנו מוכנים לפתירה השלישית, ואנחנו עומדים להתחיל אותה בעוד 3, 2, 1, יאללה. 8. אני לא יודע מה יואב עשה פה הרגע, אבל התוצאה היא 9.99 לענבר ו-11.87 ליואב. הכל עוד פתוח, הכל עוד פתוח. אנחנו מתקדמים אל הפתירה הרביעית. אנחנו מתקדמים אל הפתירה. אנחנו מתקדמים אל הפתירה הבאה, מתחילים בעוד 3, 2, 1, קדימה. 8. 12. יואב עם 6.67
מאוד מאוד יציב. מאוד יציב. ענבר עם 10.25, כל הכבוד. אז עכשיו בעצם אחרי 4 פתירות, אנחנו יכולים לראות את הממוצעים הכי טובים והכי גרועים שלהם. אצל ענבר הממוצע הכי גרוע שיכול להיות הוא 10.48, הכי טוב הוא 10.10, אצל יואב הכי טוב יכול להיות 7.44, והכי גרוע יכול להיות 9.40. זאת אומרת שיואב כבר ניצח בדו-קרב הזה, אבל ענבר עדיין יכול לתת פה פייט ולעשות ממוצע טוב. אנחנו עוד מעט נתחיל בפתירה החמישית והאחרונה, שתקבע מה יהיה הממוצע של כל אחד מהם. אני מזכיר, עוד מעט ממש נכנס לשידור אורח מיוחד. לא כדאי לכם לפספס את זה. אורח מאוד מאוד מיוחד. לא כדאי לכם לפספס. טוב, אנחנו ממשיכים לפתירה החמישית. מתחילים בעוד 3, 2, 1, קדימה. שמונה. יואב עושה 7, כמה? 0.9? 89. 7.89. כן, 89. וענבר עושה 8.74. ענבר משיג את הממוצע הכי טוב שלו. יואב לא. ואנחנו מסיימים את הדו-קרב הזה. כאשר הממוצע של ענבר הוא 10.10 והממוצע של יואב הוא 8.07. אז כמו שהבטחנו, יואב יראה לנו עכשיו איך הוא פתר את הפתירה השנייה, 6.00. בואו נראה. אוקיי. אני אנסה להראות את זה ככה אולי. אז התחלתי עם אדום, בפתירה השנייה, לא כך רואים, אבל עשיתי X קרוס, L פריים D L, ואז U פריים R פריים FR, ואז קבתי אחרי הפר הכחול צהוב, עשיתי D, יוטיוב, והכנסתי לאחור עם דאבל רוורס, עשיתי רוטיישן, ואז נראה לי שעשיתי את ה... אוקיי, אני כבר לא זוכר מכאן. עשיתי כנראה את הפר הירוק לבן, ואז עשיתי את הפר הזה, כן, ואז יצא לי ZBL, פישלתי מאוד. איזה סט? T. אז יואב עושה ZBLL ו-F2L עם קצת מזל, ויוצא 6.00. כל הכבוד. תודה רבה ליואב וענבר. ענבר, אנחנו לצערנו נפרדים ממך הלילה, אבל כל הכבוד על ההתמודדות. אז התמודדת פה בכבוד מול יואב, עשית ממוצע טוב, לא נשברת בלחץ, עשית פתירות טובות, כל הכבוד. ויואב, אתה יכול יותר טוב, פעם הבאה אנחנו מצפים לסאב 7, ואתה עובר בכל זאת לחצי גמר, אבל בחצי גמר העלייה לא כל כך בטוחה כבר, אז תיזהר. אני אזהר. טוב, תודה רבה לכם. טוב, אז אנחנו אחרי הדו-קרב הראשון שלנו. אנחנו אחרי הדו-קרב הראשון שלנו, שבו יואב ניצח, נראה לי זה הזמן ככה להגיד מי האורח המיוחד, אבל לא לפני שקצת ניתן לכם כמה ניחושים. אז אני רוצה שתכתבו בצ'אט ניחושים שיש לכם למי האורח המיוחד שיעלה לפה בקרוב. הוא יעלה עוד לפני הדו-קרב השני, ואז נעשה את הדו-קרב השני.
אז תכתבו בצ'אט ניחושים, אני מסתכל בצ'אט, יאללה, ניחושים, ניחושים, ניחושים. אורח מיוחד. אז מה אומרים לנו? יוני שטרסברג. לא, זה לא יוני שטרסברג, אני יכול להגיד לכם את זה. יהנג, יהנג גם לא האורח המיוחד. טימון, טימון הוא לא האורח המיוחד. אוליבר היה אורח מיוחד, כבר לא אורח מיוחד. אז תמשיכו לנחש, תמשיכו לנחש. בינתיים, מה שאנחנו הולכים לעשות, זה כזה דבר, הולך לעלות. אוקיי, הנה, נגמר לנו הסקר, יואב אכן עלה, דוד של גיל הוא לא האורח המיוחד. אנחנו ממש עוד מעט נתחיל עם האורח המיוחד, אבל בינתיים אני רוצה שתמשיכו לשלוח ניחושים. תמשיכו לשלוח ניחושים. בינתיים אני אשאיר אתכם מבודרים עם הפאזל האהוב על כולנו. יפה, טוב, זה היה הפסקת פרסומות קצרה. טוב, אז יש פה כמה ניחושים. אני יכול להגיד שאחד הניחושים נכון. אחד הניחושים בצ'אט הוא נכון. אחד הניחושים בצ'אט נכון. אז, אם אחד הניחושים בצ'אט הוא נכון, מיהו האורח המיוחד? השאלה נשארת, מיהו האורח המיוחד? טוב, מה, אני אגיד לכם, פרסומת זהב, זה הכל... כן, פרסומת זהב. מזכיר, עוד כמה ימים יש תחרות בשילת, ההרשמה אמנם נסגרה, אבל כולם באים לתחרות, גם מי שלא נרשם, בא לעזור, כולם באים לתחרות בשילת. אוקיי, עכשיו זה הזמן לחשוף מי האורח המיוחד. אז כולם להיות מוכנים, כולם להיות מוכנים. האורח המיוחד הוא... מי יהיה האורח המיוחד? האורח המיוחד הוא לא אחר מאשר פיליק זמדגס מאוסטרליה. הוא האורח המיוחד שלנו הערב, הוא ולא אחר. הטוב בכל הזמנים, מי שידוע בזכות שיאי העולם שלו, השליטה שלו בכל ענף, כל מקצה לפני כמה שנים, פיליק זמדגס הוא האורח שלנו הערב, והוא ממש עוד כמה דקות יצטרף אלינו לשידור, לראיון קצר ולקבל שאלות מכם. אתם יכולים לשאול שאלות בצ'אט ולקבל תשובות מפיליק זמדגס על הכל. לשאול אותו איזה שאלות שאתם רוצים. אז אני אגיד, אני הולך לדבר איתו באנגלית, אבל אני אתרגם את התשובות שלו לעברית כדי שכולם יבינו. רגע, יש לנו קצת תקלה, עוד מעט. Hello, Felix. Hi, how's it going? How are you? Good, good. How are you going? I'm good. I will introduce myself. I am Amitai. I'm a delegate in Israel. Of course, great meeting you. Your name goes before you. Of course. Nice to meet you as well. Nice to meet you too. Thanks for inviting me. Of course, you're always invited. Of course, this is the Israel Online Cup. We held a tournament, 32 competitors, like a World Cup theme.
and now we are in the quarterfinal stage, and we have our special guest, Felix, and he's here to answer some of our questions, some of your questions from the chat, and once we get some questions from the chat, we will start the interview, and now I'll say it in Hebrew. אז הנה פיליקס, הוא פה לענות על שאלות שלכם מהצ'אט, אז קדימה, תכתבו שאלות בצ'אט בשבילו שהוא יענה עליהן, זו ההזדמנות שלכם לקבל תשובה ממנו על מה שאתם רוצים. בינתיים אני אתחיל בלשאול שאלה. So, Felix, while we're waiting for the audience questions, I will ask you a question of mine. Currently, after you have so much experience in cubing, I mean more than 10 years, how do you prepare for competitions? You know, we have a competition in Israel in a few days. If you would like to give some tips for our viewers, how to best prepare for a competition few days before it, how would you train for it? It's a good question. I think for me, it will depend on what sort of competition it is. So if it's a national championship or a world championship or something like that, you know, I'll try and do a bit more planning around that. So, you know, practice in the months leading up to it and make sure I'm really well prepared, all my events that I'm participating in. If it's just a local competition, so just a one day or on a weekend, and it is what it is right now. There's no other competitions around it. I might do a bit of practice during the, like, I'm always doing practice just casually or whenever I feel like it. Coming up to a local competition, I might just do a bit more that week for the specific events or for the 2 weeks leading up to it. So just what events are happening. Sometimes I have 2 or 3 competitions in a short span, so within 1 month. Then I might do a bit more, but I don't. Nothing too precise or deliberate. And then I think also the other important thing is making sure you're happy with your hardware, the setup is good, and then just make sure you eat well, sleep well, make sure you have a lot of energy, enough energy to perform well when you need to. That's the most important. Sleep well, eat well, have enough energy. I'll just translate it shortly in Hebrew, and then we will continue. אז הוא אומר לנו כזה דבר, אם אני מתאמן לאליפות ארצית, אליפות עולם, אז אני מתכנן ממש חודש-חודשיים מראש, תוכנית פעולה מאוד מסודרת, על איך אני אתאמן לכל איבנט, ולבדוק שבאמת אני מכסה את כל האיבנטים שאני מתחרה בהם. ואם זו תחרות אזורית קטנה, אז באמת שבוע-שבועיים לפני התחרות, לוודא שבאמת מספיק חמים בכל האיבנטים שהולכים להיות, שכל החומרה, באמת אנחנו מרוצים ממנה, הקוביות שלנו מספיק טובות, אם צריך לעשות סטאפ. כן, אז זו התשובה שלו, ועכשיו, now we will continue to a question from the chat. Okay, so, SpeedCube DB asks, do you have any suggestions for new competitors? Suggestions for new competitors, if it's your first time at a competition, I think the top 2 things I would say is, 1, don't worry too much about your times. Whatever you get at this first competition, you might do well, you might not do so well, but just don't go in with really high hopes and expectations. Just go there with open mind and try and have fun. And then I would say, try and talk to other cubers. It might be your first time meeting other cubers in real life, and that's really exciting. And so see if you can get to know some others, because they'll be your friends at competitions in the future. So, אז הוא אומר כזה דבר, למתחרים חדשים, אל תבואו לתחרות ראשונה שלכם עם הרבה ציפייה מהתוצאות. תבואו עם ציפייה להכיר קיוברים חדשים, ולאו דווקא מהתוצאות האישיות שלכם. התוצאות עוד יהיה זמן לעשות תוצאות טובות, יש עוד תחרויות, אבל העיקר שתבואו, תכירו עוד חברים שגם אוהבים לפתור קוביות. וכמובן לעזור בתחרות. Okay, so next question.
Question from LK Cubing. Will you ever practice clock? I think it's a question, but I won't say I'll never practice clock. Maybe one day, if I'm really bored, then I want to practice my clocking skills. Like get good at other events that I'm not really good at, like my blindfolded and clock and skew, whatever. But I have no interest. No. Yeah, I mean you're the skew god, so. No, I'll leave that to other people. There's enough events already for me to practice. טוב, אז הוא אומר לנו שבינתיים זה לא ברשימה שלו להתאמן על קלוק, כמו על איבנטים אחרים, כמו סקיוב ובליינד, כרגע לא ברשימה, אבל אולי מתישהו כשיהיה לו ממש משעמם, הוא יפתור את זה. אוקיי, next question. Question from Dan Boaron. What is the last algorithm you learned? When did you last learn an algorithm? That's also an interesting question. I last learned an algorithm would have been at the competition 2 weeks ago, 2 or 3 weeks ago. I might have learned some sense. But it's just like a ZBLL, just a different way of doing a certain ZBLL. I used to do a really bad algorithm, and Chris Mills, he taught me a better one. Nice. Yeah. Okay, so you're still learning ZBLLs after all those years. Well, just like better new algorithms. Whenever I go to a competition and there's people that know it is quite a ZBLLs, luxury to improve ZBLLs. You first need to know well, ZBLLs. these ZBLLs I would have learned like 13 years ago. So there's better algorithms now, but I just haven't learned them. So yeah. I see. Okay. אז הוא אומר לנו שהוא למד לפני שבועיים ZBLL, שיפור ל-ZBLL שהוא כבר ידע, לימד אותו קריס מילס, למי שמכיר. כן, אז זו התשובה לשאלה הזו. Next question. What is your favorite side event? And why? From מאור חותר. Side event, is that anything except 3x3? Probably anything except n/n's, I guess. Okay. I think I don't do many of them. I don't compete in many of them. I used to do, like when I was little, I used to compete in every single event and do all the rounds and try and do as good as possible in everything. Now I only do really the main events. But I guess the one side event I do is Megaminx, just because it's F2L over and over again. Kind of nice. The one I like watching the most and I think is most exciting is blindfolded. 3x3 blindfolded. Nice. אוקיי, אז הוא אומר לנו שהסייד איבנט האהוב עליו הוא כרגע מגה-מינקס, כי זה פשוט F2L שוב ושוב ושוב. אוקיי, next question is from Yot. Segue from you said you like blind. Are you still trying to get a 4-blind and 5-blind mean to complete your profile? I don't think I've participated in 4-blind and 5-blind for a long time, many years. So maybe one day, but I'm pretty happy with the profile now. All of my blind, my 3-blind, 4-blind, 5-blind and multi is overall PB. אוקיי, אז הוא אומר לנו שכל התוצאות שלו בבליינד, חוץ מ-3-בליינד, הם פשוט PB, והוא לא התחרה הרבה מאוד זמן, והוא אומר שכרגע הוא מאוד מרוצה מהפרופיל שלו. אוקיי, I'll just say something, you know, I believe you hear, like some terms are, like in English we say nibble like F2L, Megaminx. I mean, it's all the same. So like you hear me talk and I say like, yeah, and the clock, and then the F2L. It's the cubing language. Yeah, the cubing language, exactly. Yeah. Okay, so next question is from Ben Barron. How did you stay motivated when trying to beat a record that was way ahead of its time? Improving your 6.54 after 3 years is crazy, and I'm in a similar situation right now with my 6.18. Yeah, it's a good question. Is that a 6.18 average? Wow, that's not bad. I think Ben can beat that though. I've seen him do some pretty fast solves. I guess. I mean, when you get it is sometimes demotivating. It's nice though. It's a good way of getting demotivated. If you do times that are so good in competition,
yeah, I might not have practiced that event for a few months afterwards or something. I guess I'm a bit lucky because I just always found it fun. Like, at least for the first, when I was younger and practicing cubing, I didn't really practice so much because I want to bet this record or this record. I just practiced because I enjoyed it and I enjoyed getting faster. And so even if I got some really good times in competition, it was still just enjoyable for me to practice and improve and get faster. So I was a bit lucky there, but I don't know. Yeah, maybe I'd leave it for a few months, practice some different algorithms or something. That would be my advice, and just be happy that you got the good times in competition. אוקיי, אז הוא אומר לנו את הדבר הזה, אחרי שמשיגים תוצאה ממש ממש טובה בתחרות, ומרגישים שלא יכולים לשבור אותה, אז מה שהוא היה עושה, זה לקחת קצת צעד אחורה מלהתאמן עליו, וללמוד דברים חדשים, ולנצל את זה שאין ממש סיכוי בזמן הקרוב לשבור את התוצאה הזאת, כדי ללמוד דברים, ואז לעשות קפיצה יותר גדולה, ובסוף לשבור את השיא הזה. Okay, next question. Let's see. Okay, a question from Yotam Cubing. Which WR do you think you have the biggest chance to break? Oh, probably none. Probably none. What is there? Oh, I really don't know. Maybe. Oh, I have no idea, honestly. All the WRs recently are just 2x2 single with a really easy scramble. אוקיי. אז הוא אומר שהשיא עולם שהוא אולי ישבור זה 2x2. אוקיי. Okay. We have another question. This one is from just a second, let's find a good one. Okay, this is a question from Nathaniel Poo. He's good at pyraminx. How to handle pressure in comps? How to do it? Yeah, that's a really hard question, because I think even now I still find it difficult sometimes. I do okay in most of my events, but when it's 3x3, I still feel nervous all the time, every round. So there's a few things I try and do, like make sure I'm prepared as much as possible. So I'm warmed up. I'm happy with my cube. I've practiced, whatever algorithms. So if it's ZBLR algorithms, I've practiced those and I'm confident with them. The one thing that I've played with, or the one thing that I've tried recently, is just picking a cross color much more quickly. I used to struggle sometimes a lot last year with my inspection, and taking 10 seconds to pick a starting color. So picking that faster. And then just going to a lot of competitions, I think, is the biggest one. If you can. Okay. If you can. Yeah. Practice big pressure. If you can. I mean, I am making my best to make sure there are competitions in Israel. אוקיי, אז הוא אומר לנו כזה דבר. הוא אומר שהדבר ראשון, הפתרון הכי טוב, זה פשוט לבוא לכמה שיותר תחרויות, ובסוף זה יוריד מהלחץ. בנוסף הוא אומר, לוודא ולדעת עם עצמך שבאמת התאמנת הכי טוב לאיבנט הזה, ואם יש משהו חדש שלמדת, לוודא שאתה יודע אותו טוב, ואז להיות בטוח בעצמך, זה הכי חשוב, להיות בטוח. Okay, next question. It is another question about four blind. Were you actively practicing four blind when you got the WR, or was it a complete fluke? I bet most people who don't even know Felix had a four blind WR. I was quite an obscure fact. I was practicing a lot. Like I said, when I was younger, I liked doing all of the different events and practicing every event. And so I was okay at three blind, but I was not
anywhere close to the best in the world. The really, really fast people. Four blind, I think when I was doing it, like the record just hadn't been broken for a long time. And there were a number of people who were getting really good times at home, like, 3 minutes. And I started practicing and I improved a lot, and that was kind of fun. And then I was starting to get a few times close to the world record at home. So that was motivating as well. So I just kept practicing really hard because I knew I had this competition coming up where I'd have an attempt. And all I wanted to do was just get a success. I wasn't really trying to get the world record or anything. I knew if I got a really good solve, then maybe there's a chance. And I got a really nice scramble. It's one of the easiest four-blind scrambles I think I've ever had, and I got a PB, yeah. Nice. אוקיי, אז הוא אומר לנו שכשהוא קיבל את השיא עולם, הוא באמת התאמן לזה, אבל בנוסף לזה גם היה ערבוב פשוט ממש קל, וזה גם היה PB שלו. אוקיי, so I think we are close to finishing, right? Sure. Well, a couple more, that's fine. A couple more questions is fine. Whatever you like. If it's fine by you. Yeah. Okay. So, a question from Matan. What can you tell about your first competition? Do you remember it? I remember. Yeah, definitely. I think everyone remembers their first competition. Maybe not every single competition, but yeah, definitely everyone remembers the first one. And it was when I started, there were no competitions in Australia at all. And I was practicing a lot for like a year and a half and was getting some pretty fast times, like, top 50, top 100 in the world. And so there was a competition in New Zealand, and I asked my parents if they would take me there. It was the first ever competition in New Zealand, and we went there as a holiday, and they took me there, which was really nice. And I just remember it was a really it was in like a museum, so it was really loud. There was a lot of music. There was like a commentator as well. So it was quite a big event. And yeah, I just remember being just super excited to get the opportunity to get my solves officially recorded. Yeah. No podiums. I think I won. Well, because there weren't too many competitors, maybe like 40 or 50. I can't remember. I think I was able to get, podium in most of the events. Yeah. Nice. Yeah. That's a good experience for first competition, to podium in most of the events. Yeah. Well, I'd already been cubing for about a year and a half. Yeah. And cubing a lot. Yeah. טוב, אז הוא אומר לנו שבעצם התחרות הראשונה שלו בכלל לא הייתה באוסטרליה, התחרות הראשונה הייתה בניו זילנד, ופשוט לא היו תחרויות באוסטרליה, והוא התאמן שנה וחצי מאוד מאוד קשה, והוא ביקש מההורים שלו, כשהוא היה יותר קטן, לפני הרבה זמן, לטוס לניו זילנד לתחרות הראשונה שהייתה שם, והוא זוכר שהיה אירוע מאוד מאוד גדול, וזה היה מאוד מרגש. Okay, so we are off to the next question. Okay, this is a question from okay, SpeedCubeDB again. You are known for dominating the 5x5 scene for many years. What made you switch to Yao? Do you think it's better? Same goes for 6x6. And did you switch on 7x7? So what made me switch to Yao? Oh, look, it's been a long journey. I've experimented with it for many years. I thought my times, at least last year, I thought my reduction times were slower than my Yao times, but then I switched back to reduction for World Championships because I was much faster. Switching to Yao, basically, I think about it simply like I watch Max Park's 7x7 solving, and I think to myself, I cannot do that. There's no way I can solve like that. But then I watch someone like Kieran Bean from Ireland do a 7x7 solve in about the same time, and I look at his solves and I'm like, okay, I think I can like do that turning
and that look ahead. And so that's kind of the way I'm thinking about it. I guess I haven't done too much research, but I guess the view would be it's more efficient, and so I don't need to turn as fast to get times like that. And so people like Kieran, now Nam and Timon have had so much success with it that I felt like it was just worth continuing to do it myself. But yeah, it's been a long journey. I used it in 7x7 in competition for the first time last weekend as well. So that was exciting. Nice. Yeah. That's interesting because usually it's referred to as the less efficient method because Redux supposedly has fewer moves to solve the cube because you don't need to preserve all the cross edges. But you might mean by efficient by like the moves to look ahead ratio, something like that. Something like that. Yeah. I haven't actually run any numbers or anything like that. Yeah, of course. It's just more watching the videos side by side and like thinking to myself, if this Max gets a 140, Kieran gets a 145, watch the same video, and I'm like, okay, I can definitely do this if I practice hard enough. I don't know if I can't turn and look ahead. that's insane. Yeah. אוקיי, אז הוא אומר לנו שבאמת הוא החליף ליאו בזמן האחרון, הוא הרגיש שבעצם לעומת רידקס יש לו הרבה יותר פוטנציאל ביאו, הוא יכול לסובב יותר מהר ולעשות לוק ההד יותר טוב. כן, והוא ראה מהטובים בעולם, אנשים מהטובים בעולם, והוא אמר, ככה אני יכול לעשות אם אני אתאמן, לעומת רידקס, שהוא מרגיש שזה יותר מדי, שגם אם הוא יתאמן הוא לא יצליח לסובב כל כך מהר. אוקיי, next question. Do you have an event in mind you think the WCA should add from your time cubing? Not really. I don't know what the candidates would be. Your candidates. Sorry? It's your candidates, whatever you... Yeah. I mean, for me, because I'm more a speed solver, so I'll see what events are they do in competition. I'll learn those and practice those, and if it's not in competition, I don't care. But there's other people. There's other people that are more like interested in just puzzle solving in general, and so we'll practice and do other things that are not in competition. I'm definitely not one of those people, so. I don't know. Killer Minx might be fun, but it's probably a bit small and too much luck, maybe. But I'm at least happy that they removed like magic and feed. I thought clock is speed solving technically. I thought clock was on the way out, but I think now there's no chance it's going to get removed. Maybe like 4 or 5 years ago, clock was pretty unpopular and it was really hard to run in competitions, but now it's fine. Yeah. So, yeah. I mean, now with the new Chi clock and the new regs, it's just it's much easier now. Okay, next question. Let's see. Let's just get the classical question from Ori S probably. I got today my first sub 15 solve. Any tips on getting better on 3x3? The question. It depends on it depends on your solving style and technique, but around the sub 20 mark, there's probably a few things you could focus on. So one would be just making sure you've learned all the PLLs if you haven't. Like OLL you can learn gradually. It doesn't really, it will cut maybe 1 second off your times, but it's not going to make a gigantic, maybe 1 or 2 seconds off. So gradually learn the OLLs. So algorithms, F2L efficiency and look ahead. So try not to rotate too much during your F2L. Rotations are fine some of the time, but if you're rotating around 5 or 6 times during F2L, try and cut that out. Look ahead, F2L solution efficiency. So I would say watch example solves from really fast cubers. Cube see skills,
Yeah. See how they solve their F2L pairs. You don't need to do anything too fancy, really, to keep improving from here. It's just efficient solutions and look ahead. And then the other really important one is finger tricks as well. So compare your finger tricks to, I don't know, who's the best at finger tricks? Probably Timon or, if you have it. Yeah. There's a lot of good videos on that on YouTube as well. But those are probably the three things. So look ahead, solution efficiency, finger tricks, and I guess just learn your OLLs and PLLs. Yeah. Okay. So about OLLs and PLLs, a question from Yoav Vishne, 113 2x2 average. Do you think forcing a ZBLL after F2L is good on some OLLs? Is what? Forcing a ZBLL on some OLLs, including F6F prime, for example. Yeah. Is good. Yeah. Is it worth it? For me, if you have good ZBLL recognition, yes, I think it can be worth it in some cases. So the one that I definitely do it for is just this one. Oh, I see. Okay. Just because it gives you this. So that's the one that's, for me, definitely the best. Some of the others are like, I don't know. It depends on how good you are at ZBLL, but I think it's a bit more marginal. Timon kept telling me, like, only do it in really, really easy cases because he's actually done the work and analyzed this. So I think for some cases where it's 6-mover and the OLL is really bad, I think it's worth it on average. But I'm trying to do less of it, actually. What I did a lot in recent years, last year, was during my F2L, even try and orient more edges to give myself, ZBLLs. But sometimes I was just doing things that were just definitely slower than OLL and PLL. So yeah, I think for easy cases, definitely, but you don't need to overdo it. Okay. Let's do 2 more questions and then we will let you go to your work day. I can say right. now for Felix, it's 7:30 a.m., right? Yeah. 7:30, it's very early. He needs to get his day done. Yeah, morning coffee. Just waking up. Yeah. Nice Anyway, way to it's a wake good up. opportunity to say thank you very much for joining us. Thank you for having me, and good luck with all the quarterfinals and finals. And looks like you're doing a really professional stream. So send me the link. I'll give it a watch. Thank you. Even though it starts on 6 a.m. when you. One little problem, yeah. Okay. Let's look for a question. Okay. Questions just repeating themselves. Okay, a short question, and I know the answer for it. Do you know CSP, and will you learn it? Probably not. Definitely not. I can't remember the last time I've solved a square one. Okay. Sorry. Yeah. You just disappointed someone in Israel right now. I know. Okay, so let's look for a last question. You know what? I'll ask you a question. Sure. Now that you're very experienced and you have, I mean, of course, you are very known in the cubing world. And now, again, you're already an adult, you work, you have a life. How does traveling to cubing competitions
how does it work? Because I mean, I know you went to the World Championship, but generally, also you live in Australia, which is a bit remote. I know for myself that traveling around the world, meeting cubers from other countries and seeing other communities and how they run competitions is very interesting, and I love it. And what's your opinion about it? Do you still do it? Do you still plan on doing it? Yeah, no, it's definitely one of the amazing things about cubing, and I've been very lucky, obviously, to be able to travel around the world and have those opportunities. So yeah, I feel really lucky to have been able to do that. Obviously, the two really big traveling years for me were 2017 and 2018, where I finished my university and I wasn't working yet, and I just did competing and traveling. So those were some amazing years, and I got a lot of traveling out of my system, but so I'm obviously not going to be going back to that. One, because yeah, I've got other things going on, and two, because those are the years still where I was, number one, number two, really trying to get records and that sort of thing. Now, if I did that, it would just be more for fun. But yeah, it's amazing to see cubing being such a global, like you said, global language. Anyone, if you go to any country and you're just there with cubers, there's an immediate connection that's formed. Obviously, I'm doing a bit less travel, but basically I still plan to go to the World Championships each time. My work is not too strict, so they allow me to take time when I need to do these sorts of things. So yeah, definitely still planning to travel, but not like take half a year off and go to competitions around the world. I don't think I'm going to be doing that. That's quite exhausting. Yeah. Okay, so I just have another interesting question, which is I am interested in. In Israel, we have a relatively large community. We have like about 300 to 400 active competitors for about 9 million citizens, which is very good. I know the community in Australia is very big as well, and I know that Israel is a very small landmass. I mean, we can drive by car to anywhere in one day and return, and it will be okay. But in Australia, I need to like take planes and stuff. I'm interested in how the community plays out. Is it different to go to a competition in, say, Sydney or Perth, or does it feel like you're going actually abroad? Does it feel like a totally different competition, even though it's still in Australia? No, it feels pretty similar because all of the competitions in Australia are under Speed Cubing Australia, and so the way of setting up the stations and doing the running and all of that is all the same, and all the delegates wear the same shirts everywhere. Yeah, your shirts, yeah. So the structure and format is pretty similar in most places around Australia, and I guess just you go there and it's a different group of people, and there's different group of delegates and organisers, and really keen competitors in Perth and in Adelaide and Melbourne and Sydney. So I think the main difference is just the people, but yeah. But yeah, that's interesting. Yeah. I mean, I find it interesting. Probably everyone watching is like, what is it talking about? No, I'm very interested in like how communities work around the world. And then the really nice thing is when everyone gets together. So maybe once a year, whether it's a nationals or we have like our oceanic championships as well every second year now. We just started. When all the communities get together, it's like one big party. So. Yeah, great. Okay. Cool. Thank you very, very much for joining us and waking up with us. Yeah, for us, I mean, it's already 10:30, 10:30 p.m. And so you are on the next day already. You started you already started really fast. Yeah. Okay, thank you very, very much. I'll just say in general, this interview will
be up on the Israeli community YouTube channel. It won't be lost media, so everyone could watch it. And I'm personally inviting you to come to Israel whenever you want. Of course, you will be very welcome. We'll make sure not too many people will bother you. And yeah, thank you very much. Thank you. Yeah, I'd love to come visit one day. Yeah, if I can. If you can, yeah, it's pretty far away. Yeah, cool. I'm Thanks- also no, thanks hoping so to much for come to having me. Australia one day. I have family in Melbourne, so I'm Oh, hoping nice. to come one day and compete in Australia. Yeah. Good idea. Good idea. Thanks for having me, and yeah, good luck with the rest of the event and competition and all your competitions that you're doing online and in person. So you're doing a great job. Thank you. Okay. Cool. See ya. ביי ביי. טוב, תודה רבה לפיליקס זמדגס שסיפק לנו ראיון מצוין, ממש ממש מצוין. למדנו דברים מאוד מעניינים. מקווה שנהניתם מהרעיון. כמו שאמרתי, הוא באמת יישאר בערוץ יוטיוב של הקהילה בסרטון נפרד, לא רק בתוך הלייב, כדי שכולם יוכלו לבוא ולראות אותו. טוב, במעבר חד, אנחנו עדיין ברבע הגמר, ואנחנו ממשיכים לזוג הבא. אז הזוג הבא הוא נתנאל פור נגד דן בוארון. אנחנו ממש בקרוב מתחילים את הדו-קרב הזה. הנה נתנאל, מסובב את הקלוק. אוקיי, ממש עוד רגע. עוד רגע. אנחנו עדיין לא רואים את דן. עוד מעט. אנחנו עוד מעט נראה אותו, יש לנו קצת תקלה. בינתיים, נתנאל, תספר לנו איך התרשמת מהרעיון עם פיליקס. סיפק את הסחורה. הבטחנו אורח מיוחד, קיימנו. אני עדיין לא רואה דן, אנחנו מנסים לטפל בבעיה הזו. כרגע המצב לא ברור. אנחנו מנסים לתקן את זה ונתחיל מיד בדו-קרב. אנחנו עדיין מחכים. שומעים? אנחנו מחכים. אם לא יעבוד בקרוב, נאלץ לתת ניצחון טכני לנתנאל.
טוב, אנחנו קצת בבעיה. כן, יש קצת פשלה שהוא קצת לא נמצא. אוקיי, אז אנחנו בינתיים, במקום לבזבז לכם את הזמן, אנחנו עוברים להגרלה. יש לנו הגרלה לעשות. אז, מה ההגרלה? אוקיי, אנחנו מגרילים מספר מ-1 עד 13. הזוכה בהגרלה יזכה אוקיי, אז ההגרלה הזו היא עבור החידה, שאני שאלתי בתחילת הערב, שעכשיו אתם גם מבינים למה. השאלה הייתה, באיזה גמר, בגמר של תחרות, פיליקס זמדגס שבר שיא עולם, אבל לא ניצח את התחרות. אז הוא עשה את הפטירה של 4.73, שיא עולם סינגל, אבל הוא הפסיד למאץ וולק בגמר של התחרות בממוצע. והיו לנו 13 אנשים שענו נכונה על החידה הזו, אז הגרלנו ביניהם גיפט קארד של $10 לספיד קיוב שופ, והם יקבלו אותו. אז המספר שיצא הוא 4. מי זה מספר 4? אז המנצח בגיפט קארד הוא אופק ויינסטוק. אתה מנצח, זכית $10 לספיד קיוב שופ, מתנת ספיד קיוב שופ, שאני גם אגיד שספיד קיוב שופ נורא תומכים בנו עכשיו בכל התחרויות שגם יש בארץ בכללי. התחרות בשילת ביום שישי ושבת, הם נותנים לה את הפרסים, ושווה מאוד להגיע, כי גם הולכות להיות הגרלות. כן, אז זו ההגרלה שלנו להיום על החידה, וכרגע זה נראה שאין לנו את דן, אז אנחנו מחכים לו עוד 2 דקות, כי הוא מנסה לתקן את התקלה, ונקווה שהוא יצליח לתקן אותה, ואז נעשה את הדו-קרב. שומעים אותי? כן, כאילו, אני רואה דן. אנחנו מחכים עוד קצת. בינתיים אנחנו רואים את יכולות היד אחת של נתנאל. תראה.
שואלים אותנו מה קרה לקרב בין נתנאל ודן, אז דן מתקשה כרגע להתחבר ללייב, ואנחנו מנסים לתקן את זה. מנסים לתקן את זה במהרה. ונקווה שזה ייפטר בקרוב. רגע, ננסה. אנחנו מחכים עוד קצת. טוב, אם זה לא ייפטר בקרוב, אנחנו... כאילו... כן? אנחנו מנסים לפתור את הבעיה עכשיו. אני בשיתוף. כן. בואו נראה, האם אנחנו פתרנו את הבעיה? האם פתרנו את הבעיה? בואו נראה. בינתיים איבדנו מלא צופים, כולם הלכו כבר לישון, אבל אנחנו לא נכנעים. הופה. יאללה, אפשר להתחיל. אז הקרב יקרה היום. לא, נראה לי שומע גם אתכם. דן, אתה שומע את כולם? טוב, אז התקלות הטכניות שלנו מרעימות עלינו קשיים, ואנחנו נקיים את הקרב הזה בשבוע הבא, משום שהבעיה היא לא אצל דן, והוא כן יתייצב לדו-קרב, אנחנו לא הולכים לפסול אותו, ואנחנו נקיים בשבוע הבא 3 דו-קרבים, ונסיים את רבע הגמר בשבוע הבא, גם משום שעכשיו כבר מאוחר, ואנחנו רוצים שכולם יוכלו ללכת לישון. אז אני אגיד לכולם שוב, תודה רבה שצפיתם, ואנחנו בשבוע הבא, בחלק השני של רבע הגמר, עם 3 דו-קרבים מאוד מאוד מותחים, ולהיום אנחנו מסיימים את שידורנו, נתראה בשבוע הבא.